tab tom txog ntua ntawm Xa Las Puv Khuj ne, kev leb tas zog. Peb lub tsheb khoom no. Peb tuaj txog ntawm tus dej dab tsi? Peb tuaj txog ntawm tus dej Nab U lawm, peb tuaj muag khoom tab sis tuaj txog no tshaib plab tas zog, peb tuaj thov nplog peb ua tshais noj ntawm no. Tag kis no peb sawv ntxov pem xyov lub zos dab tsi los, tej zos no peb tsis paub li. Peb twb dhau roob nyuj los puag nram no. Peb tuaj tau ob hnub ib hmos no peb noj ob pluag mov na. Peb mas tuaj mus khwv nyiaj mas khwv nyuaj tiag tiag. Yoo yoo tshaib xwb, ib hnub ntshe ib hnub noj ob pluag los xyov noj ib pluag xwb, tau ob hnub no noj ob pluag xwb, ntshe ib hnub noj ib pluag xwb lawm. Khwv nyiaj nyuaj tiag tiag li. Tus ntawm no yog tus niam nais tsheb lawm. Tus no yog tus nais tsheb os, tus ntawd yog tus tub. Tus tom no yog tus huam nab lawm. Peb tuaj muag khoom, peb muaj huam nab ib si lauj. Koj cov twg cov los noj mas. Ntsej xwb os koj niam. Nws yuav lub ntsej no xau xwb. Txawm yog mas, yog li cas lawv ho tsis cia li xaws qhov niag ntawm no ua li no los mus ho no hwb. Ua li ntawd xwb yuav zoo xaws lub tsho hab. Ua li ntawd xwb tsis zoo os. Ntawm koj ces loj me los lawv yeej yuav xau lub ntsej xwb os. Koj niam, thov thiab, thov me me kuv noj mov tau kev. Es muaj npawb ntau ntau tab sis lub npawb lawm koj thiaj me xwb os. Npawb no thiaj me xwb os. Npawb ob tag nrho thiab, cov hauv npawb peb, npawb plaub, npawb ib los cov ua paj hauv na, cov ntawm koj npawb ob, cov koj thiaj me me ntsis xwb os. Tsis yuav rau, yog tsis yuav ces muab rau kuv, kuv mam coj mus ntim lauj, tais lauj. Tsis paj liab yam mog. Kuv thab yuav kuv txaus xwb. Kuv yuav no ces hnav ib lwm tag nrho pov tseg tha yuav. Thiab saib no nkawd yuav tau ob ce nkawd tsis hnav li na. Hnav los, neb es tsis hnav es. Hnav mas, neb hnav hnav ces lwm hnub tuaj cov tshiab kim zog lawm. Koj niam tias kuv ob tug me ntxhais hnav khaub ncaws heev yuav tau yuav no mas. Ces yuav hais hnav no koj yuav muab pawm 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 rau hlau hlo tom tshav pob ib pliag mas tau yuav pom tam sim muab nqis ntua pov tseg tas. Yog, yog li ces tsis khua cov laus yuav li os. Twb tsis xoo kuv qhov nyuag nyiaj yuav. Xoo nyiaj yuav tha yuav rau yog. Ib lub 80. Kuv xaiv kuv li thiab rau. Ha, ces koj me nyuam ntxhais ib yam koj ob tug no. Lwm koj ib ce rau xeem os. Cov me nyuam yaus koj ib ce rau xeem. Ua li. Cov no los? Tim no los? Cov tim no, cov no xya xeem los? Cov xya xeem, cov no yim xeem. Ntawd. Kuv cia li tuaj cuav zos es kuv cia li tuaj xwb. Kuv tsis tau nqa nyiaj. Ntawm koj es yog ua tsho khuam nrog ris os. Ua tias nyuj tua ib ntawd los yus nyob no, yus noj zaub no tag kis tuaj ces tuag no, hu lawv cov tab tom tuag pem na. Pem hauv no lawv cov tab tom mob qhov ncauj mob rau tab tom tuag. Yeej tsis mob no mas hu hais na, nws yeej nyob no. Nws yeej hu tias Tsis noj peb tseem muag khoom ces tha ntawm twg peb noj thaum ntawd. Tsis npaj los kuv mam npaj kuv. Phooj ywg sawv daws, peb muag khoom, tus nais tsheb muag khaub ncaws nplog. Luv tsis laib lawm thov los, koj yuav tsum xav hais tias peb cov niag taug taug kev no ces twb tsis muag ib lub kaus mom twb tsis txaus noj ib pluag. Txhob muab rub lawm. Koj txhob muab rub tu ces lwm zaus koj taij taij yog koj meb tsis yuav lawm. Es nim no tus ntawd ne, tus ntawd tsis yog koj tus los? Peb tug puas yog? Npaj mus kawm ntawv dua na. Yus tab tom txog Moj Kiab Moj Phuv lawm, txog, tab tom txog puag tom lub taj laj Moj Kiab Moj Phuv tom no lawm. Ua nej xyoo es kuv tuaj, kuv tuaj yuav yuav los rau peb noj lawm. Ib lus li cas thaub? Yog yuav ces yuav cov ci ci no thiaj qab poj yom. Saj ib qho. Cas zoo nkaus pheej tawv tawv. Tus neb lus ntawd lawm? Xaus a. Tus neb ne? Lus xi xam. Tus neb ne? Tus neb xej kuaj na. Tus neb xoob vaj. Tus neb ne tus xej. Tus neb lus xi phan. Tus neb npus xej pom. Tus lawv tus xej kuaj na. Tus neb hauv npus mab na. Kis nyab, tus neb hauv mab, tus neb tus nab. Tus neb, tus neb phem na. Vaj thawj lawm? Thawj lawm? Xi hab. Ua lus neej xwb. Yog ua cov no no. Yuav cov peb niaj xyoo yuav no. 15. Tus ib xi xam, tus tod yog xi phan. Tus no, tus no koj puas tau noj puas qab li cas? Thaum ub zoo nkaus peb twb noj. Nws tias qaub ne. Tes, tus no koj mas tes ngaib kuv hais tus no na. Tus no kuj qab tsis heev, qaub tsawv. Yog. Nej yuav tus twg na? Cov me, es cov me no puas qab na? Tes tes tes. Tsis yuav, nws de nram vaj los na. Tus no tsis zoo noj tus tod. Yog. Cov tom no. Yuav ib lus cov ko. Ua lus neej. Ua cov siav siav yog. Hu qhov no. Ua, phwj as. Neb ne? Xib phaj thiab. Tus npau daib pom neb ne? Khwv kas npam. Ib pliag tuaj pab kuv yuav. Neeg yuav khoom na, tuaj muag khaub ncaws lawv kuj tuaj saib coob kawg thiab na. Kuj tsis tau laib muag kiag li. Peb cov ntxhais, ntxhais thaij sim kaus mom. Koj cov lub kaus mom tim koj. Lub no los? Lub dai qe qaum daj no puas yog? Yog yuav ces ntim hnab kiag cia os. Ntawd. Lub koj tsis muaj cov dai. Ua li lawv lub pas tas es, lub pas tas es lawv tuaj sim es muaj ib lub dai ib lub tsis dai ces lawv ho nyiam lub tsis dai tab sis lawv yuav kom txiav cov dai nraud ces twb txiav rau lawv, txiav rau lawv coj mus dai. Ntawd mas ua koj hais ntshe tsis haum taub hau xwb na, tab sis nyob hauv koj lub os. Los, tsawg xyoo na? Los, ntawd mas. Cov koj ces kaus mom me nyuam ntxhais. Ntawd. Lub zos no zos dab tsi no? Nag hmo peb pheej mloog tsis khav lub zos koj, peb mloog tsis tau li, peb tuaj peb nug nplog nplog tsis paub li. Tuaj yuav khaub ncaws na, me nyuam na, ntxhais vauv na, nej tsis kam tuaj ua tej luam no, peb tuaj mas kuj lom zem thiab. Tag kis no lawv twb yuav kuv li ob peb ce na. Lawv muab yuav yuav tag lawm tshuav es seem. Ces ntawd thiab ces dawb dawb tid lawv nyuam qhuav muab sim tid na ntshis. Pab saib pab kuv yuav ib ce. Ntawm koj ob xees xwb os. Tsij sim mas. Sim tsuag tsuag koj saib. Nej cov tuaj tuaj na, puas muaj cov ntxhais hluas nkauj tsis tau muaj txiv na tuaj no na? Los peb yuav qhia rau peb tus tub tod tham hluas nkauj es nws thiaj tsis laj nyob na. Peb tus tub, nais tsheb tus tub na, nws coj ib tug tub tuaj thiab. Los sim mas, nyiam ces sim kiag. Yuav kiag twb muaj cov me ne. Coj tsis sim na. Yog tus ntawd muaj tsis muaj txiv los muaj? Tsis muaj los? Tsis sim na. Sim es zoo ces yuav los ua Hmoob xeev Khuam na. Cov no peb ntiav lawv xaws xwb. Sim kiag me ntxhais. Sim kiag seb lub ris puas haum koj. No hais tias muag ib lab ib no. Ib lab ib xwb. Ib lab ib xwb mos. Kuv qhia neb na, tus pog tod yeej muag khoom kim kim os. Ib yam peb pais ces nws muag khoom kim kim ces nws tsis tshua laib muag. Ces ntawd mas nws twb tsis dai cov no lauj, nraug qub lauj. Twb tsis dai cov no nws tsis muaj kab no nkaus muaj. Koj lub cev no haj muaj cov no na, kuv nyiam cov dai no ho lub ris yog. Cev dub dub pem mas haj yam dai cov hlaws zoo nkauj, dai tau zoo nkauj. Cev koj thiab cev dub sab tom koj na, cev ntaub khau koj na. Xav yuav cov ntaub tawm tshiab puas yog? Luag me ntsis na. Kuv mom tod ne yog nco qab le. Koj ntoo lub twg? Lub no na. Ntoo kuv mom na. Ntawm koj ntoo. Lub twg los tsis zoo ib yam. Koj ntoo kom ib nyuag plis me. Ib nyuag plis me me xwb. Ntoo lub ntawd. Txiv lauj, peb thaij thaij no ces peb yuav lauj, koj tsis laib lauj. Yog txiv ntawd nyuam qhuav tuaj hnub no, nyuam qhuav tuaj pom hnub no thiab raws kuv xwb thiab kuv twb tsis tau sib paub. Lub no phim kuv ntshai. Lub koj tsis phim npaum li lub koj vab ntawd. Lub ntawd koj tsis phim li lub koj vab ntawd. Muaj ib lub txaus suab tod, muaj lub txaus suab liab liab no rau koj niam, seb phim lub twg os. Lub koj tag lub no, lub no seb puas zoo na. Tsis muaj. Nyob ntawm neb twb phooj ywg, muag le rau nej xwb. Lub ntawd lawv yuav. Nej tsis yuav ces lawv saib saib lawv yuav. Ces koj zoo nkauj ntxhais os. Ces ob, tus no na, tus no ces lab ob. Koj seb tus ntxhais no hnav tau haib haib lawm. Tseem tab tom tuaj sim lawm. Pais muag khoom, tseem tuaj rau puag tom lawv zos tshaib tshaib plab, tshaib plab tseem peb tseem, lub tseem los noj qhaub tiaj no. Pog ntawd tias nws yuav noj ob tais no na. Tias nws tias tshaib tshaib plab, ib hnub no tsis tau noj mov li, nws yuav noj ob tais no na. Nws ua es no meb thaub kis xoom thoib fawm no na. Npua meej es meb thaub kis xoom vim lauj, xoom vim maj kuaib lauj. Niag meb thaub xoom thoib fawm lauj. Ob tais no nws ob tais ib si lawm, nej sim saib seb. Ob tais fawm, ob tais fawm loj mus no na, nws rau ob tais ib si lawm. Ib tais kuv rau kua txob, ib tais tsis rau. Hauv taj laj no, yuav taj laj dab tsi lawm, taj laj no. Hais tsis meej ces tsis hais os. Lawv taj laj no kuj lom zem thiab mas. Muaj khoom muaj ub muaj no ib yam li nram tej thiab. Thaij pem hawb Phu Xiam Npeej na, me thaub mas me thaub ub yam kis fawm lawm. Cov kaus no ntshe lawv tseem yuav muab nkaug pov tseg. Peb tuaj mus muag khoom mas tuaj txog ntua Suav cov tsawb na. Tsawb tawm nkaus xwb. Tib txhij txhawv du lug, nws tib txhij txhawv du lug no ces lawv thiaj li, lawv thiaj yuav neeg tuaj ntim lub. Zoo no yog cua hlob hlob, cua hlob ces thiab no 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 lawm. Tej qho ntawd cua hlob hnab ntuag tas, hnab ntuag tas no ces nws tsis puv na. Rub kom cua hlob txhob vau. Txog txij luag yuav tau nyiaj los lawm. Luag rub los rub npaum tej hnab no los yuav npaum ntawd li. Cia kawg Hmoob, cov niag Hmoob pem peb twb khawb khawb los cog, seb tej ntawd los muab tais nplooj kuv. Tej niag pawg ntaub ntawd. Sab pem los npaum, sab nrad los npaum. Los pav no ua yuav tau tej ntaub no los tau mus no. Tej hnab ntawd tseem yog muaj txiv tsawb ntawd thiab, hnab muaj txiv tsawb thiab. Tuaj txog ntawm no xyov yog lub teb chaws dab tsi yuav tsis paub lauj, tab sis ua cas Suav tej tsawb yuav mus ntau tas mus no li, ntshe peb mus tom Suav los cas lauj. Cas lawv tuaj mus txog ntua ob hmo peb hnub ntag ti nkaus rau ntawm lub taws tsua lawm ntag lauj. Tuaj txog mas ntuj, lub zoov no mas loj li loj, pom muaj niag ho av noo zaws tas niaj tas xyoo, hneev nyuj qus thiab hneev mos lwj mas log laig xwb ntag, xa hneev tshiab khi rau ub rau no xwb. Ub, lawv tuaj txog mas lawv muaj siab tas tas li lauj, twb tsis kam ntaus nrov tsis kam hais lus nrov kiag li. Yav tas los tej Nyab Laj tuaj, tej daum tej phooj ywg los yog lwm lub zos tuaj mas lawv tseem tuaj pw rau puag nram tej kwj ha xwb, twb tsis kam los ze rau pem taws tsua pem no. Tab sis nyob rau zaum no lauj, lawv pab no tuaj ces lawv muaj lub hom phiaj loj dhau lawm, lawv nkag kom tuaj tej nkaus nyuj qus lub zes ntag. Nruab hnub nruab nrig los pom hoob twm thiab nas ncuav tej ces dhia zom zaws rau tej nqaj xyoob. Nas ncuav tej pom lawv mas haj cav tseg qhib qhaj, cuag nkaus li tsis tau pom dua tib neeg. Lawv tuaj txog twb tsis tau tav su thiab, tab sis nyob rau hauv no ces hav zoov loj loj tas zog yeej tsis pom hnub li lauj, ntxoov nyos thiab noo zaws xwb. Ces lawv txawm tuaj tsuam tsuag tsuag tau kiag ib lub tsev pheeb suab ua dog ua dig lawm ntag. Ua li cas thaum lawv nyuam qhuav tsuam kiag tau lub tsev ntawd xwb, tiam sis los ntxiag ib tug txiv yawg hauj sam ntag los rawv ib txoj hlua dag. Tab sis tus yawg hauj sam ntawm no ces nws tuaj nyob pem no ntev dhau lawm, ua rau nws cov plaub hau ces twb ntev ncuv thiab dawb paug lawm xwb, liab qab taw xwb yeej tsis rau khau li. Thiaj li los kiag rau ntawm lawv pab uas neeg tuaj laij ntawm no thiaj tias, Ub, nej tuaj ntawm no nej tuaj tua nyuj qus puas yog? Mas lawv yeej pom tus txiv yawg hauj sam no raug taws tsua los puag tom ub los, txawm los hais ua lus Hmoob li ntawd rau lawv xav nroj xav nrees. Ces tus yawg Nyiaj Sawv thiaj li teb tuaj hais tias, Hnub no peb tuaj muag khoom ntawm es lwv lub zos Phav Kheb na. Yog dub dub lawm ces yuav kiag lub tshiab. Sim kiag cev koj. Cev koj. Ces koj hais kiag qhov muag ob xeem. Twb sim los? Muab nws sim kiag. Tej dawb twb tshuav ib hnab ko ne, tab sis yeej zoo ib yam nkaus xwb me ntxhais. Lub no ntev. Cov no koj haib os, cov koj kuv tseem tshuav ib lub. Pas tas ob tug hluas hnav kiag ob ce khaub ncaws zoo li no ces ib tug tau xauv ib tug tsis tau ces tuaj yuav kiag. Yuav koj tiab me nyuam yau. Poj haus na. Lub ris tsis haus. Seb nws puas yog tib tug paj ntaub zoo ib yam. Cas tsis haum na lub ris na. Sim kiag, sim kiag. Yog, koj yuav cas ua li koj mus tas li lawm me tub. Ntawm no na, lawv lub taj laj qhab paj niag na, tsis laiv muag khoom li na. Lawv noj peb caug lawm ces peb lam tuaj txog xwb tsis laiv muag li. Kuv ces tuaj txog lawv lub taj laj no ces laiv muag ob daim tiab nkaus xwb na, tau peb xeem xwb. Ob daim tiab tau peb xeem tawm xwb na. Tsis laiv muag li os. Hmoob noj peb caug tas ces Hmoob tsis tuaj yuav khaub ncaws thiab lawv lub taj laj no neeg tsawg tas zog li na. Taj laj qhab paj niag na. Tsis muaj neeg yuav khoom na, peb cov ncig ncig no ces yog, peb cov no ces yog no coob coob no ces cov tuaj muag xwb tsis yog cov tuaj yuav na. Saib, nej tuaj twg tuaj muag na? Ntawm zos no xwb. Peb nyob pem thaj cauv pem. Nej nyob zos no xwb. Taj laj qhab phaj nyees, mus neeg kiag na.